Oh, my people, una see this Yul, eh? Yul Edochie, e don come again. E dey celebrate him papa. He said the most handsome man, the living legend, old man at 76, he's still looking so handsome. Omo, e dey shower praises on his father. Eh? Na there I say, who? Wetin dey happen? Wetin dey shele? When I see the post, me I first hold my head. I say, am I dreaming or is it the truth? I say, when I say yes, na the truth. I come applaud am. Say yes, this is good for you to come dey celebrate your papa. E be like say the veil wey cover your face, e don comot o. E don start to comot o. We dey happy. Now I say, okay, make I dive go the comment section. Na there I come say, ooh, something dey there o. They come dey bash you left, right, and center. They dey bash am left, right, and center. Which right him get make e come take celebrate him papa after he don disgrace him papa for social media? Up to the extent he carry a video come out to come indict him papa, as if say him papa know wetin he go do. How he take go carry people, you know, from whether na Enugu abi Anambra to go, Enugu to go marry Judy Austin. Him papa no know one, him papa no know two. They give this guy gbos gbas o. They say na bad pikin. Say shame, he no even dey shame. He equally no even come out, come do public apology when he do that one. Na now he wan come dey talk say him papa na handsome man. Eh? Eh? The lion of Africa. Eh? Old man at 76, he's still looking so young and he's so handsome. Na so some people even come talk am for the comment section. They say, okay, you actually wan come let the world know say your papa na old man. Na the oldness na you wan come display for social media. Man wey you no respect. Man wey you no even give regard to. Man wey be say Nigeria and Africa as a whole, dey honor, dey respect this man. Because the man don build that name for himself. You come live, you wan come destroy the name wey the man build. My people, if una read the comments, some of the things wey dem dey talk, me I no fit talk am because e too heavy. Na so some people equally dey pray say, as e be say the veil wey dem take cover him eye don comot, make Baba God just make am comot finish o. Make e do finish the first thing wey e need to do. Make e come out public apology to him father. After he do that public apology to him father, as he take disgrace him papa, make e equally go apologize to May. Because wetin him and Judy Austin come do to May for this social media, they say e too bad. My people, I support am. How una see am? But from the look of things, the way wey dem take do this guy, I no wan use English word because the thing not too good. The way wey dem take talk down on you, take give am gbos gbas, eh? E too much. I go dey leave some of the posts, make una read am by una sef. This guy, they actually came after him. The way he, you know, the way he come take explain things for social media, as if say him papa know say he wan marry Judy Austin, whereas the father was never aware of it. He no dey, he no even, he no sing am to ear say see wetin he wan do, not at all. He do finish now. He carry video come out. He wan come take indict him papa, come take like spoil him papa name as if say him papa na him give am the go ahead. Right now, he don come dey wan try to see how he wan take pally him papa. He come dey hail him papa. Eh? Dey hail him papa. Anyway, we pray say make this matter of say the veil wey dem take cover him face, say e don comot o, make he actually go apologize to him papa, make he go do the necessary thing to May Edochie, apologize, even if two of them no wan stay together again. If that's what May wants, make the, you know, at least make he get time to see the see him children. No matter the situation, say they quarrel, they get problem, those children are still him own. Eh, make May, abeg, grant am access to see him children. I know say the children, they don dey big, you know, mostly the first daughter. That one know wetin dey happen. You know, I feel say that one, you go really take am time to even take forgive him papa, because he was actually too close to his father. But seeing everything wey come happen for social media, the way wey papa come take dey behave, not even minding say the own brother die for the case, this matter, e no really good. And my people, one more thing wey I wan make una know be say Papet no be today be him birthday o. He was born 7th of March 1947. So I see say a lot of people dey, when they celebrate am, dem dey say happy birthday, happy birthday. No, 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 no. Wetin Yul dey try do? He dey try apologize to him papa. He dey try, you know, raise him papa ego, say na him be the lion of Africa, the most handsome man, you know. Just dey greet am, dey try see how he wan take mellow inside him papa, inside him brain, so that make he forgive am. But he needs to do the real thing. Go home, go and meet your father, carry people go, go beg your papa. Then come social media, come equally let us know say you don go do am. Then you need to apologize to Nigerians because na we dey watch you, na we dey see wetin dey happen. You know, you really do wetin no good. And my people, na so the matter be. And one thing I wan say, whichever time una take come across this video, whether na morning or afternoon or evening, I wan say I appreciate una well well. Wey una dey follow us for this page, wey una dey help me share our broadcast. Anytime wey we say we put am for our page, please, please, please make una equally help me share this video, make people know wetin dey happen, because e be like say the veil wey dem take cover this our brother face, e don dey comot. Make Baba God make everything work well. Okay, so for those of una wey never dey follow us for this platform, na beg I dey beg una, make una just click on the follow button and the notification bell so that anytime we tanda story for this page, you guys will be the first to get a notification. I love you all, and do not forget to share this broadcast. Please, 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 and bye.